Тааттаҕа ыччат дьон литература эйгэтигэр бастакы хардыыларын оҥороллор. Ол курдук Утум Захаров драма, Федор Павлов проза хайысхатыгар ылсаллар. Айар талааннаах эдэр дьону кытта Тааттатааҕы биирдэлээхтэрбит көрүстүлэр. Былатын Ойуунускай аатынан Саха академическай театрын 119 сезонун арыйбыт Маһары ыраахтааҕыга айан спектаклы суруйбут Утум Захаров бүгүн биир дойдулаахтарын кытта көрсөр долгутуулаах күнэ. Манна даҕатан эттэххэ, бу Утум драматург быһыытынан Саха театрын режиссера Сергей Потаповтыын иккис үлэтэ. Кини бастаан мин журналист буола дьаһанаабытым, кэлин кини драматургия баран хаалбытыттан мин соһуйбутум. Соһуйарын соһуйбутум гынан баран, хадара тахсыахтаах киһи таҕыста дии саныыбын. Саҥанан иҥэнэн эрэ бэриллэр бу туох баар драма ис хоһоонун барытын киһи бэйэтэ биэрэр онно, оонньуур киһи. Ол иһин буоллаҕына, ону кини оттон хадара наһаа үчүгэйдик өйдөөбүт. Ол били спектакли көрө олорон, киһи маннык ис туугар киирэн, ол иһэ киирэ тэбис тэҥҥэ киһи айаннааһы дьыр курдук. Оннук ылынным, просто оннук мин холобура бу хас биирдии артыыс хас биирдии тыла хайааныгар ол кэмнэргэ түһэн ылбыт курдук буоллум. Холобура бин бэйэм. Утум Захаров Мирнэй куоракка промышленность салаатыгар үлэлиир сылларын олоҕум биир кэрдиис кэмин байыппыт, саҥа аартыктары арыйбыт кэрчигим диир. Тулалыыр эйгэ маннык табыллаабыта дуу, хайдах да доҕотторум оннук үчүгэй түбэспиттэрэ дуу. Ол иһин алтыспыт дьонум оннук хаддар киэҥ оҕустар этэ. Ол иһин оннук бу барыта төрдө төбөтө туохха атар. Онно оттон мин бэйэм оннук улахан драматург киин курдук санаммаппын. Тугу бүгүн бу дьонум долгуттулар аҕай. Бэлэх туох бөҕө ботон ааттаатылар, хайаатылар. Оны дьиҥинэн оттон мин оттон үөрэнэ дьэр киһи буоллаҕым дии. Онон холобура өссө чочулларым тугун иннибэр диэн. Утум Егорович драматургия хайысхатын ымпыгын-чымпыгын баһылыыр соруктаах. Онтон кини үөлээннээҕэ Федор Павлов литература эмиэ биир уустук хайысхатыгар прозаҕа холонор. Бу күннэргэ Федор Екатеринбург куоракка литература күрэҕэр үрдүк ситиһиилэнэн кэллэ. Миэхэ барыта хаҥа баҕайы. Итинтэн ханна эрэ маннык көхсүгэр модун кынат үүнэн таххыбытын курдук олох хуруйуохпун олус баҕарабын. Билигин хахалыы биир кэпсээни хуруйан түмүктээн эрэбин. Айар үлэ аартыгын сэгэппит эдэр дьон уус тыллаах улуу байдарын айар үлэлэрин суолдьут сулус оҥостон, литература киэҥ нэлэмэн эйгэтигэр бэйэлэрин суолларын-иистэрин булуналларыгар сэмэйдик алгыы хаалабыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.